Biswanath Chariali arongsopi along All Assam Students Union lapen raikom asaikhi atum angbong kachetengkheng. Machine pen sangti kiphur kanghu atum patumi raikom asaikhi arideng kachingnang. SDP lapen VDP atum chepatirpi ponsi child marriage aputhak cherok tok amei kangni pon. Langtuk Harni Chomongkanলৈ নিমন্ত্ৰণ। পোনপ্ৰথমতে কাৰ্ডম তথা অভিবাদন গ্ৰহণ কৰিব। আপোনালোকক জনাওঁ যে ডকমকাৰ টেকি ৰংপি গাঁৱৰ নিবাসী তথা কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ কাৰ্যকৰী সদস্য মাননীয় শ্ৰীযুত লুনসিং তেৰণ দেৱৰ স্বৰ্গগামী পূৰ্বপুৰুষসকলৰ আত্মাৰ সদগতিৰ বাবে অহা 24 মাৰ্চৰ পৰা চাৰিদিনীয়া কাৰ্যসূচীৰে পৰম্পৰাগত ৰীতি নীতিৰে লাংটুক হাৰ্নি চমংকানৰ আয়োজন কৰা হৈছে। উক্ত চাৰিদিনীয়া কাৰ্যসূচীৰ 26 আৰু 27 মাৰ্চৰ অনুষ্ঠানত ডকমকা টেকি ৰংপি গাঁৱৰ নিবাসী তথা কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ কাৰ্যকৰী সদস্য মাননীয় শ্ৰীযুত লুনসিং তেৰণ দেৱে আপোনালোকৰ সকলোৰে উপস্থিতি তথা সহায় সহযোগিতা আন্তৰিকতাৰে কামনা কৰিছে। ধন্যবাদ, কুৰাংথু। Neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini arsik jit lapen sodak abirta non angton pen arju-ik tha. Biswanath Chariali arongsopi along All Assam Students Union lapen raikom asaikhi atum angbong kachetengkheng. শিক্ষা বিভাগ go back! Go back, go back! শিক্ষা বিভাগ go back! Go back, go back! শিক্ষামন্ত্ৰী হায় হায়! হায় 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 হায়! শিক্ষামন্ত্ৰী কাম নাই! কাম নাই, কাম নাই! মনোজ পেগু আৰু শিক্ষামন্ত্ৰী ৰমেশ চন্দ্ৰ দাসৰ প্ৰতিমূৰ্তি দাহ কৰি পেলাইছোঁ। এটা দুৰ্ভাগ্যজনক কথা, প্ৰথমমান শ্ৰেণীৰ পৰা দশমমান শ্ৰেণীলৈ প্ৰায় 10টা বছৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়ে পঢ়া শুনা কৰি এই বছৰৰ এটা মূল্যৱান পৰীক্ষা দিব লাগে। এই পৰীক্ষাটো ছেবাই ভালকৈ অনুষ্ঠিত কৰিব নোৱাৰে। আপোনালোকে জানে, তিনিটা পৰীক্ষা তিনিওখন পেপাৰে বাতিল হৈছে। এই তাৰ পিছত আমাৰ শিক্ষামন্ত্ৰী ৰণোজ পেগু ডাঙৰীয়াই কথা কয় যে, মই বোলে হাঁহিৰ খোৰাকত কথা কয় বোলে, মই দিনটোৰ ব্যস্ততাৰ মাজত নিউজ চেনেলৰ প্ৰসংগটো হাঁহিৰ খোৰাকত কথা কৈ তেওঁলোকে উপলুঙা কৰে। লাখ লাখ ছাত্ৰ ছাত্ৰীৰ শৈক্ষিক ভৱিষ্যতৰ প্ৰতি হেতালি খেলা শিক্ষামন্ত্ৰী ৰণোজ পেগু ডাঙৰীয়াক আমি পদত্যাগ বিচাৰিছোঁ। আৰু শিক্ষা ব্যৱস্থাৰ লগত জড়িত ছেবাৰ ৰমেশ জৈন ডাঙৰীয়াক আমি পদত্যাগ বিচাৰিছোঁ। আৰু তাৰ লগত সংগতি ৰাখি যিসকল বিষয়ববীয়া এই দুৰ্নীতিৰ লগত জড়িত আছে, তেওঁলোকৰ প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ। অন্যথা ইয়াতকৈও ডাঙৰ প্ৰতিবাদ কাৰ্যসূচী কৰিবলৈ আমি বাধ্য হ'ম। High School Leaving Certificate asatlang mate matric asatlang ketok ahut science asubject apaper hong kechonphot lake Assam Government lapen Secondary Education Board of Assam mate SEBA atum keklem kesai oi pura All Assam Students Union Biswanath Regional Committee atum ningduk chepaklangsi Education Minister Doctor Ranoj Pegu amephi selamsi kachesong asai kedengpon. অসমৰ শিক্ষা বিভাগ go back! Go back, go back! অসমৰ শিক্ষা বিভাগৰ কাম নাই! Go back, go back! অসমৰ শিক্ষা বিভাগ go back! Go back, go back! অসমৰ শিক্ষা বিভাগৰ কাম নাই! কাম নাই, কাম নাই! অসমৰ শিক্ষামন্ত্ৰীয়ে পদত্যাগ কৰিবই লাগিব! লাগিবই লাগিব! অসমৰ শিক্ষা সংসদৰ অধ্যক্ষগৰাকী পদত্যাগ কৰিবই লাগিব! লাগিবই লাগিব! অসমৰ শিক্ষা বিভাগ আৰু অসমৰ শিক্ষামন্ত্ৰীক আজি তীব্ৰভাৱে গৰিহণা জনাইছোঁ আৰু সেই অসম চৰকাৰক আমি দাবী জনাইছোঁ, অনতিবিলম্বে শিক্ষামন্ত্ৰীগৰাকীক লগতে ছেবাৰ যিগৰাকী অধ্যক্ষ আছে, অকৰ্মণ্য অধ্যক্ষ আছে, তেওঁক অনতিবিলম্বে বহিষ্কাৰ কৰিব লাগে। কাৰণ তেওঁলোকে ছাত্ৰ ছাত্ৰীৰ লগত জীৱনৰ লগত হেতালি খেলা অধিকাৰ ক'ত পালে? আজি আমি সদৌ অসম ছাত্ৰ সন্থাৰ আহ্বান মৰ্মে সদৌ বিশ্বনাথ জিলা ছাত্ৰ সন্থাই বিশ্বনাথ শ্বহীদ ভৱনৰ সন্মুখত আমি প্ৰতিবাদ সাব্যস্ত কৰিছোঁ। আৰু আমাৰ গণতান্ত্ৰিক প্ৰতিবাদত আজি পুলিচ প্ৰশাসনে যি বাধা আৰোপ কৰিছে, আমি পুলিচ প্ৰশাসনকো এটা কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ, আপোনালোকৰো ছাত্ৰ ছাত্ৰী আছে, আপোনালোকে আজি এই বাধা দিয়াৰ কাৰণে বহুত ল'ৰা ছোৱালী এনেকুৱাকে জীৱনৰ প্ৰতি হেতালি খেলিছে। এই শিক্ষা বিভাগক আচলতে আপোনালোকে বাধা দিব লাগে, এই শিক্ষা বিভাগক ভালকে তেওঁলোকে হেৰি কৰিব লাগে, ইমানে কৈছোঁ। Biswanath Chariali arongsopi along kedo Shahid Bhavan along AASU atum kachesong asai kedengpon ahut Education Minister Doctor Ranoj Pegu amephi kekaiji pura Assam Police mate raikom asaikhi atum kekham khedun ajok AASU klembangphu lapen raikom asaikhi atum hinhin angbong kachingdoi ahir engtangrak anpenlo. Lasonsi raikom asaikhi atum kekham khedunpik ajok AASU atum Education Minister amephi kailongledetlo. Bonta Education Minister Doctor Ranoj Pegu murdabad, Chief Minister of Assam Doctor Himanta Biswa Sarma murdabad, SEBA Chairman murdabad lapen All Assam Students Union Zindabad pu hangtaramsi kachesong par-omphlup anpinlo. ছাত্ৰ-ছাত্ৰীৰ যি জীৱনৰ সৈতে হেতালি খেলিছে, আমি ছাত্ৰ সন্থাৰ এই পৰিয়ালৰ সন্থাই এই কাৰ্যক ধিক্কাৰ দিছোঁ, গৰিহণা দিছোঁ। আমি যি গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন কৰিছোঁ, এই গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন আমাৰ এটাই দাবী, যিগৰাকী শিক্ষামন্ত্ৰীয়ে শিক্ষা বিভাগ ভালকৈ চলাব পৰা নাই, ছাত্ৰ-ছাত্ৰীৰ সুৰক্ষিত ভৱিষ্যতৰ কথা আমি কেনেকৈ চিন্তা কৰিম? যি সময়ত ছাত্ৰ-ছাত্ৰীৰ সুৰক্ষিত ভৱিষ্যতৰ কথা আমি চিন্তা কৰিব লাগিছিল, তাৰ হেৰিয়াত দেখিছোঁ আমি প্ৰশ্নকাকত আমাৰ মুখ ফাদিল হয়, প্ৰশ্নকাকত ফাদিল হৈ আমাৰ ল'ৰা-ছোৱালীৰ যি মানসিকতা, যি মানসিকতা এটা পৰীক্ষা দিবলৈ যায়, এই ব্যাঘাত দেখিছোঁ। ঠিক তেনেকৈ আমি এখন সুন্দৰ সুৰক্ষিত ভৱিষ্যতৰ কথা চিন্তা কৰিব পাৰোঁ ছাত্ৰ-ছাত্ৰী, সেইখিনি কিন্তু তেওঁলোকৰ একো আমি দেখিবলৈ নাপাওঁ। কিন্তু আজি যি আমাৰ গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন, আমি আন্দোলনৰ এটাই দাবী যে শিক্ষামন্ত্ৰীগৰাকীয়ে পদত্যাগ কৰিব লাগে, ছেবাৰ সঞ্চালক আৰু যিকেইজন এইবিলাক কাৰ্যৰ লগত জড়িত আছে, তেখেতসকলক বিহিত ব্যৱস্থা ল'ব লাগে। অসম চৰকাৰৰ মুখ্যমন্ত্ৰীগৰাকীক আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ যে যি এইবিলাক খামখেয়ালি হৈছে, এই খামখেয়ালিখিনি আঁতৰ কৰি অসমৰ শিক্ষা বিভাগ সুচাৰুৰূপে চলাব লাগে। শিক্ষামন্ত্ৰীগৰাকীক ইয়াৰ পৰা আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ যে তেওঁ অনতিবিলম্বে তেওঁৰ পদ ত্যাগ কৰি তেওঁ আমাৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীক যি আশ্বাস প্ৰদান কৰিব নোৱাৰে, এটা আমি ব্যৱস্থা দেখিছোঁ, এই ব্যৱস্থাটো যাতে নোহোৱা কৰি পেলায়। আৰু CID-য়ে যি ব্যৱস্থা ল'ব বিচাৰিছে, দোষীখিনিক, সকলো দোষীকে বিচাৰি দোষীক শাস্তি দিবৰ বাবে আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ। News Desk Report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Machine pen sangti kiphur kanghu atum patumi raikom asaikhi arideng kachingnang. Ingnam raikom asaikhi atum machine pen sangti kiphur kanghu kangtontedet ajok ingnam raikom asaikhi atum kenep kangnangdun. Pinpur me kedamtang There achiklo niphai isi arni Chief Conservator of Forest ahin pen kapangdakpon lake machinism mate machine pen sangti kiphurpon aron abang ingtonpon nangji pu notice pidet aphi ta kangtonponpedet ajok ingnam raikom asaikhi atum machine pen kiphur chonghu asangti ahem konglong mate truck ahem konglong do-an kenep kangnangdun. Halapu Bokolia along kedo Saint Moholdar Welfare Society atum sitame mephu Bimol Teron ahin pen labangso asai kedengpon thek ajok ingnam raikom asaikhi atum aphan akiru kipipon. Bonta isi manghumeme alam kachepaklang abangke mena ingnam raikom asaikhi atum kacheparidengtang ahormu kopi koson pen lone mena asai hem along cheponpedetsi Saint Moholdar Welfare Society atum parking alongsi truck bitekanglo. Lasi Saint Moholdar Welfare Society amephu Bimol Teron pen puthot ingnam raikom asaikhi atum pen lamthe karju kepadopon lake kopi koson athesi laheihui keneptang atruck nelitum along nangthonlaplo ma. Mate ingnam raikom asaikhi atum kachonghu along kacherapdun kedotong mena asai hem along kacheparideng kaphere kedo ma pusi pherangke athengno mephu Teron asangho ingnam raikom asaikhi atum aphan lamthe karju pado. Eri pahung ikleng. Acha, labangke lapu henlo, la kedamtang laso March tarik isi arni, ladak Chief Conservator Office along pensi isi standing order peklanglo, je la mechanism pen ke sangti phurlonglelo, lapen hala proper la o-form, valid o-form do nangji, lapen la overload ta avedet nangji, underload nangji, lapen time restriction ta kadokave pangrumpet pensi isi order peklanglo. Amat pini arni ke alangtum forest asor sitame alangtum asai peklemlo pusi nelitum ning aronglo. Tebon sitame nelitum manghumeme. Je alangtum asai kecheklemlo pulo tangte, alangtum amethang asai hem alongsi cheponsi lahai agari hadaksi bidam nangji apotlo. Sitame dak nelitum a-office along dak masapso parking adim dochom dak nangthonlap, lasi nelitum ta kemanghulo labangke. Tangte la nanglitum pi pu ingtunglo, nanglitum la office athengno nanglitum along nang agari nangbilap truck? Lake nelitum pudam abangke jasemet pet ke alangtum asai cheklemlo pulo tangte cheklem pame asonte nelitum ansose akechoro piponji. Athema alangtum dak nelitum a-office along pen ke, alangtum along pen related ke avelo, alangtum ke kenep vek agari pulo tangte, la heihui ke alangtum isi allegation kelong pensi keneplo pu, lasi alangtum methang asai along, ahem alongsi cheponsi, alangtum aron ateng pen as per norms alangtum ingsai ponji aphansi klem nangpo apotlo. Si non ladak bik isi kamatha prekjeklo, mane kopisi keklempo dak nangbiprong pen. Lalo lasi alanglitum pen sitame nelitum kachingkiji kachethanji aphan pu sitame non nelitum matha bok. Ante penang an adim amukho along nelitum penang theklong non konsang ke bon-elo, machine bon-elo pu aron alo pangdak-et kita penang adim ke tangpu pon dolang mane thapon pon dolang. Lasi halatum aphan nanglitum ahin pen pisi pupo mate pisi pachini ponpo? Nelitum ahin pen ke lasonsi nelitum puponji pulo, je nelitum moholdar atum aphan sitame nelitum dak Welfare Society hoi pen kachiningri ponji ke lalo. Je ilitum next generation, ilitum future along pu sitame sangti haihui ke ilitum kadokave ta kenangsot lapen abat ta non ason thakthak machine pen le khurbom pulo tangte sangti ta ke-ik dopo, environment haihui sitame ake kaheno nangdopo. Lapen hala kora kanglem lapen sonsuri lo dak kaheno environment nang-iklangji. La amatsi nelitum mineral collection pen kekuriji aphansi nelitum chiningrilo lapen department atum aphan sitame alangtum amethang asai hala standing order ateng kecheklem ponji aphansi nelitum chiningri ponlo. Karbi Anglong Phuloni pen Longbamon Ingti report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. SDP lapen VDP atum chepatirpi ponsi child marriage aputhak cherok tok amei kangni pon. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Tikaloti Krongthom along pini Theria chiklo niphai 15 Thelang arni adap porphai 11 apor malom sorkari gaonbura lapen VDP atum pen chepatirpi ponsi child marriage aputhak cherok tok amei kangni pon. Labangso child marriage awareness program kebi nangkok lake kevangjilang apor arta kijum pen penan kedo piso kevan pen kachepahelo nangji lasi atok ano arat sitame arta jumhek pen penan dodedet piso vanvedet nangji pu aputhak kadokave Karbi Anglong arat an sitame methang methang esomar atum aphan sodak pen chepare nangji ansi arta kijum pen penan kedo piso kevan aphai jumunpo. Jongsi methang asomar aphan arta kijum pen penan kedo piso kevan pen chedokok mate chepachordet pulotangte mo ephrang esomar atum akai si kanahok dokokji. Lason thotsi api atum sitame osomar kachupathe ahut apai abang kaphere meme ang ang thepik lasi prapjin pen api apo atum sitame labangso arta kijum pen amethang asopi asopo atum aphan chethan cheparera arta jumhek pen penan kedo piso kevan avarsai pen kapahelo thekji aphan pura cherok tok akenangsotlo puta labangso child marriage aputhak cherok tok amei kangni pon along thanmum tekang. Lapu-an athu pherangke athengno sorkari gaonbura Kangtang Tisso ahin pen nangkapachinidun atengke arong tin along sitame sorkari gaonbura arpu keklem abangphu atum an sitame labangso child marriage cherok tok amei paduponvek nangji ansi rong arat atum sitame amethang methang asomar atum aphan arta kijum pen penan kedo piso kevan pen chepahelo thekpo puta pherangke athengno nangthan pachinidun. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso pen Longki Rongpi report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini prime time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.